caan hmannak. November nikhat ni nihin thawngṭha kan theih hnga dingmi cu Matthai a ngan panga a hme pakhat in 12 tiang a si. Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u, zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Pathian nih zei bantuk nun ziadawh dah a kan duhpiak? Ahopaoh nih aa nuam bikmi nun in nikhat kan nung te lai ti hi i tinh ciomi a si. Hi konglam he pehtlai in Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak ah a kan cawnpiak. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duh bikmi a muru cu biatak nun nuamhnak kan nun khawh nakhnga caah a si. Mithiang hna nih an zeizong vialte i pek in Pathian duhning an zulhnak ah hin hi cawnpiaknak pariat hna hi a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si i kannih vialte zong nih hi nunning in nun ve khawh cio nakhnga ding caah Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan duhpiakmi a si. Pakhatnak ah, Pathian nih biatak nuamhnak co khawh nakhnga ding caah hi zong vialte a kan pek dih. Bawipa nih tlang cungah a rak cawnpiakmi hna hi minung a simi vialte hna lung chungah Pathian nih a rak kan chiahpiak ciomi nuamh duhnak an si. Pathian nih a kan ser hnawhchanmi amah he nikhat zungzal nun nuamhnak co ding caah a kan tinhpiakmi zong a si fawn. Matthai a ngan pali a hme 17 ah Pathian pennak kong siseh, Matthai a ngan panga a hme pariat, Johan kuatkhat a ngan pahnih a hme pakhat, Pathian hmuhnak, Matthai a ngan 25 a hme 21 in 23 chungah Bawipa he lunglawm ngai in umṭinak, Hebrew a ngan pali a hme pasarih in 11 chungah Bawipa Pathian he zungzal umṭinak hna kong siseh kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu kan lungtak in kan herhmi siseh, kan duhmi vialte hna siseh, Pathian pakhat lawnglawng hi a kan pe khotu a si ti hi a si. 1500 kum 15 in 1580 le kum hnih karlak i a rak ummi Avila khua i mithiang Teresa nih a rak chimmi cu zei bantuk thil hmanh nih nan lung in tuai hna hlah seh, zei bantuk thil hmanh zong nih nan ral in chiatter hna hlah seh. Zeizong vialte cu an lo dih i an i thleng dih ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu aa thleng bal lomi Pathian a si. Lungsaunak nih kan i tinhmi vialte cu a kan coter te ko lai. Lungsaunak nih kan i tinhmi vialte cu a kan coter te ko lai. Pathian a cohlangmi paoh nih cun zei bantuk thil hmanh an herh ti lo tiah a rak ti. Pathian nih a ṭha bik le a lianngan bikmi in a kan pekmi cu Jesuh Khrih hi a si i a dong kho lomi Pathian he kan umṭi nakhnga ding hi a si. Johan a ngan pahra a hme pahra kan hmuh. A pahnihnak ah tlangcung Bawipa cawnpiaknak hna hi vawleicung kalning nuamhnak hna he aa lo hna lo. Zeicah kan ti a si ahcun aho nih dah sifah caan, rawlṭam caan, ngaihchiat caan le hrem an si caan ah aa nuammi an um hnga? Sifakmi pumsa caah chawva an herh bangin thlarau lei in kan tlamtlin lonak nih Pathian duh chinchin i amah i bochan chinchin dingah a kan zuamter. Thlarau lei kan pawṭamnak hna nih Pathian thlarau le bia in thazaang le ṭhawnnak a kan pek. Kan rak sualnak hna le pakpalawng in kan caan kan rak hman kan rak dihter hna ruangah kan i ngaihchih i kan palhnak hna cungah i ngaihchih ṭhannak thawngin Pathian he i rem ṭhannak kan hmu i ṭhatlonak le sualnak hna cungah tei khawhnak thazaang le luatnak a kan pek ṭhan. Mithiang Thomas Aquinas nih a rak chimmi cu minung hi i nuamh loin a um kho lo. Cu ruangah pei thlarau lei in nuamhnak a kawl lo a si ahcun taksa lei tu in a kawl cu tiah a rak ti. Minung cu zungzal nun nuamhnak co khawh dingah Pathian nih a rak kan sermi kan si. Vancung lei hoih in maw asiloah vawlei lei hoih in maw nuamhnak hna hi kan kawl hna. Zungzal nun nuamhnak a co cangmi mithiang mi hna puai kan tuah lio ah hin kannih hna zong nih mithiang mi hna sinah bawmhnak hal cio hna usih. Zeicah tiah cun anmah hna nih lam a kan hmuhsak khawh caah a si. Nikhat, mithiang mi vialte hna he hmunkhat in Pathian sinah zungzal nun nuamhnak a co khotu kan si khawh cio nakhnga caah Pathian nih thluachuah kan pe zungzal ko seh.